Ro do hami raja ni pamoruonmuna marga Munte. Mandapothon hamu raja i Sihombing. Amang rajanami, molo pe tung songon on na boi huadophon hami tu hamu di bagasan sadari on songon tudutudu sipanganon, dalannami ma on pasangaphon hamu. Asa dohonon ma songon hata ni situatua, sititik ma inna sigolompa, golanggolang pangarahutna. Tung songon on pe na boi tapatupa hami, Debata ma na manggohi pasupasuna. Emma tutu. Dijalang, dijalang. Di siala ni i amangboru, di las ni rohanami i huboan hami dison dengke na mokmok, dengke tio, dengke simundurundur. Asa tu tiona ma antong mata mual na naeng sinuanmuna tu joloan ni ari on. Suang songon i dengke sahat ma on. Asa sahat ma na uli, sahat ma na denggan pasupasuon ni Tuhan i tu hamuna raja ni pamoruonnami marga Munte. Jala dengke na mokmok ma on, asa mokmok ma tutu angka parsaulian parhorasan tu hamuna raja ni pamoruonnami marga Munte, pasupasuon ni Tuhanta pardenggan basa i. Jadi dohononnami songon na nidokkon ni natuatua, sititik ma inna sigompa, golanggolang pangarahutna. Otik so sadia pe na boi hupasahat hami, ba sai Tuhanta ma na manggohi pasupasuna. Boti ma. Sipanganon na boi mardalan langsung dibagi. Sipanganon langsung dibagi. Sai gabe ma songon na tasangkapi i, gabe keluarga situruon hamu. Na marmeja langsung marpiring, lengkap do ikanna. Tongtong tamiang hami tu Tuhanta pardenggan basa i, asa pintor hatop ma borunami dililit dorna. Songon na nidokkon ni natuatua, na di sibolan langsung dibagi ma inang, langsung dibagi. Sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean. Sibolan hambirannami langsung dibagi ma sipanganon. Hamuna borunami dohot helanami. Ba sahat ma hamu horas jala gabean. Boti ma. I ma tutu. Jalang. Di hamu borunami, berenami. Bantu hamuna dongan sahuta. Alani songku rame do jolmana. Bagi hamu tu jolo on. Horas, horas ma di hita saluhutna, boti ma. Di hamu berenami dohot borunami, suang songon i nang di pahompunami na dua, dohot bere mangulaki, boru mangulaki. Bereng hamu. Dison ro do hami hulahula, tulang dohot bona tulang, pasahathon dengke tio, dengke simudurudur. Pintanami do nantong tu Amanta na martua Debata, di naung diojakhon hamu di pardongansaripeon, asi ma roha ni Tuhan. Dipasupasu ma ho bere dohot ho boru, ompung doli, ompung boru. Tu joloan ni ari on, marrongkap gabe hamu, marrongkap saur matua. Tung songon dia pe na binoan ni hami tulangmu, amongmu, dohot ompungmu, dohonon ma antong songon nidok ni na matua. Asa tintin do na tinopa, bulu godang do anggo lais ni ruma. Tung songon dia pe dengke tio dengke sahat na binoan ni tulang dohot ompungmuna, Debata do anggo manggohi pasupasuna. Salam ma berenta dohot borunta, pahompunta, las baen hamu parbue pir i, na parbue pir. Parsubak nasional. Jadi, iya. Hamu. Parsubak nasional boan hamu tu tuson. Jadi, di hamuna hulahulanami, di rohanami partingkian on hupasahat hami ma tu hamuna. Laho pasahathon upa tu. Jadi, nunga rogo-rogo di hamu dongan sahutanami, STM Pardomuan. Dison ma hamu, ama. Di siala ni asa renta hita dison, hita pomparan ni ompunta Toga Samosir. Boti ma. STM Pardomuan, sialagan, sialagan, urupi hamu paribanmuna on, sialagan. STM Pardomuan. Nga dia nangkaning hubereng so sialagan, sialagan. Partingkian on dipasahat hami ma tu hulahulanami Raja i Samosir, di na pasahathon dengke sahat tu beremuna. Bereng hamu angka na so dapot sipanganon dope langsung bagi hamuna. Borunami Sipakpahan. Dison hamuna. Di hamu angka parhobas, boru, bere, ibebere ni Parna. Di ari na tiur, Parsubak nasional. Ari na denggan di bulan panggabean on, naung mangalean di hita hahipason dohot las ni roha. Tarlumobi ma antong di Parsubak nasional, lehon hamu tu jolo on, jolo on. Naung manjalo pasupasu parbogason sian Debata. Tu jolo on jo. Naposona di bagas jorona na badia i. Di silas ni rohanami bere, ro do hami mambuat dengke simundurundur. Dengke tio, dengke sahat. Angka na ma, bereng hamu jo parhobas i. Naung dope na so dapot indahan dison. Di hamu parhobasnami. Tio ma nang parngoluannami. Na so dapot inda sipanganon sibolon, hulahula i tulang. Uli sahat ma na denggan. Antong songon i bere. Asa sititi ma sigompa, golang pangarahutna. Uli otik so sadia. Bereng hamu jo hami dison. Hamu na boru bereberenami. Hulahula i Borsak Sirumonggur ndang dapot sipanganon dope dison. Pasupasuna. Botima. Di angka hulahula i Borsak Sirumonggur. Jo, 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 padalan hamu jo, padalan hamu tuson. Sebelah on dope, sebelah on, sebelah on. Sebelah on. Na margota, sebelah on, sebelah on. Hulahula Samosir. Baen hamu jo dison. Ndang dapot dope sipanganon, unang holan tudutudu hita. Lehon hamu tuson, maju hamu tuson, maju, maju. Hulahula Samosir, jalo hamu amang, jalo hamu. Jadi boha amang boru? Jalo hamu an. Jalo hamu na i pudimuna i amang, jalo hamu na i pudimuna i. Jadi dung sae annon tulang pasahathon dengke, pasahat ma tu na mambaen tangiang. Tongkin nai da. Langsung jalo hamu amang, angka na mangalean sipanganon langsung jalo hamu na. Jalo hamu langsung.